Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí añár Rohingya bái boin ókkol fottí zon bála asó. Alhamdulillah, alhamdulillah, añí bála así. Aijja saiyum de sobok nombor 3, sinno goró. Sobok nombor 3, sinno goró. Sobok nombor 3, sinno goró. Toi uggúa hórufor sáñte uggúa hórkot ai fare de sobok ibáre añára yar agottú fori félaiyi. Híinoré héze keéngorí foribó, yiánoré yó de asé, goto lesonor mazé cíki félaiyi. Aijja saiyum de uggúa hórkotor sáñte alamot uggúattú aró bec ai fare de surotoré saiyum. Uggúa hórkotor mazé uggúattú aró bec alamot fáñti lagi fare de híanoré saiyum. Toi onora dekór sobok nombor 3, sinno goró, sinno goró. Toi lamattú dekór, lamattú asé de, hár ek hórofot uggúa hórkot lagi bade. Mani, hár uggúa hórufor sáñte sirif hórkot ai faribó de uggúa. Kintu alamot ókkolor bútottun houggúa ai fare. Kintu alamot ókkol fañssúa asé de híntu bútottu uggúa hórufor mazé laiggé de hórkot zibá asé híbar fáñti houggúa ai fare. Mani, uggúattú aró bec ai fare, en hoddé. Alamot uggúattú aró bec goli fare, kintu hórkot goli fare de uggúa. Hórkot mani afor, ifor, ufor, efor, ofor. Ze fañssúa asé, inoré hoó de hórkot. Alamot hoó de hár, bai, théla, thana, tossi. E fañssúa in ókkol óilde ei alamot ókkol. Tótolla uggúa hórufor sáñte hórkot ai faribó de, mani afor ailé sirif afor uggúa ai faribó de. Afor sáñte sáñte mani uggúa hórufor mazé afor ar de ifor dinúa fáñti ai no fare. Yián añára saiyum. Tóile lamattú só mesal, ento hoiyé de ki mesal. Onora lamattú dekór, ek nombor mazé a, a afor a, a afor a. Mani baiththá abas loiyóre foribó, a afor a, a ifor i, a ufor u, a efor e, a ofor o, en hoiyóre foribó. Te ebar dui nombor mazé dekór, dui nombor mazé lamattú hoó de ki, uggúa hórkotor sáñte alamot uggúa aiccé de híanor mesal. Te zene niki a afor hár bai ah. A afor hár bai ah. Héndilla lamattú areggúa a ifor hár bai ih. A ufor hár bai uh. A efor hár bai eh. A ofor hár bai oh. Héndilla gorí baiththá abas loiyóre théla mari foribó. Há abas dilla gorí niyalaiyóre. Te bade tin nombor mazé dekór, onora, thana zibá alamot asé, híba aiccé. A afor thana, a, a, foila abas bañrí accíl, ya híba thana bade omottor lamba ói giyé goi. Te héndilla a afor thana, a, a ifor thana, i, a ufor thana, u, a efor thana, e, a ofor thana, o, o, héndilla gorí abas bair óibo. Yar bade asé de, sair nombor mazé hoiyé de, uggúa alamotor mazé, sorry, uggúa hórkotor mazé alamot duwá aiccé de, yíanoré dahá de né. Zendilla niki, a afor théla nakonna thana, a, ibá añára théla de to aiccé fáñti abas hámaka sañr ói zaibó goi. Abas sañr óibo. Uggúa théla ar uggúa sañr. Abas dur bec kom de. Théla de hár bai mazé abas de. Hár bai zibá asé, híba zodi laiggé de óile abas zibá asé, híba beci sañr gorí nilibo. Théla zibá asé, híbare abas sañr gorá no foribó, sirif théla foribó de, bas, théla mari foribó de dur. Hár bai ailé sañr óibo abas, théla lagai de óile bana uggúa gorí thélibo de dur. Théla mari foribó bañrí gorí ore. Kintu yar mazé ar to, zendilla niki a afor hár bai nakonna thana, a, héndilla gorí foribó. A, héen gorí aste gorí no. A, héndilla no óibo. Hár bai zettót aiccé, ar to abas ore tez gorí fora foribó. A, a, héndilla gorí. Nakonna óile mottor gunno óibo. A, a, héndilla a ifor hár bai nakonna thana i, i, a ufor thana nakonna u, u. Ar to ere de asé foila cúrur mazé thana zettót aiccé, etolla ar to u, u zibá asé ibare. U foila cúrut tanibo, amar to nakonna aiccé, etolla ar to gunnar mazé loi zai théla mari dibo. U, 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 engori foribo. Hé bade asé de, a efor, a efor nakonna, a efor, a efor thana, nakonna thela. E, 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 héngori foribó né? Hébade a, a ofor nakonna, o, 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 héngori foribó. Toi endilla gorí de asé, ar thala mari mari de asé, alamot ókkol sai sai de asé, mane ki goríbo? Sinno gorí foribó. Lamattú kóda hotá hoódde, hotá asé. Hotá asé mane corot asé, en hoódde né. Toi hoitó sádde, endilla. Yar mane ki hoiyé de? Endilla gorí foitto uggúa, endilla gorí foitto uggúa hórufot, endilla gorí foitto uggúa hórufot lagibá de. Mani, endilla gorí óre foitto uggúa, ottú hoiyé de héndilla gorí gorí óre de asé, foitto uggúa hórufot mazé lagaibá de, en hoódde, mani, foitto uggúa hórufot mazé a loi óre uggúa mesal diyé de, héndilla a bade ki asé? Ba asé. A bade ki asé? Ba asé, héndilla ba afor ba, ba ifor bi, ba ufor bu, ba efor be, ba ofor bo. Héndilla ba afor hár bai ba, ba ifor hár bai bi, ba ufor hár bai bu, ba efor hár bai be, ba ofor hár bai bo. Héndilla ba afor thana ba, ba ifor thana bi, ba ufor thana bu, ba efor thana be, ba ofor thana bo, héndilla gorí foribó. Héndilla ba afor hár bai, ba afor hár bai nakonna thana ba, héndilla foribó ba. Héndilla ba ifor hár bai nakonna thana bi, ba ufor thela nakonna thela ba, ba efor nakonna, ba efor nakonna thela be, ba ofor nakonna thana bo. Héndilla gorí gorí de asé, nakonna lagai dóite gile gunna gorí thani thani óre foribó. Hár bai tágile mottó sañr gorí thanibó, hár bai sára fore dóite gile thana fáti ailé, hétukkun mane norom gorí thanibó. Hotá buzá giyé to?